Namhlanje ndifuna siqhubeke netopic yethu about need based prayer. Need based prayer. Nomthaba kunike endala, ngicela nimnike updated ane sithetha about need based prayer. Ndiyichaza as a topic, sisaya kwi subtopic. There's no need ningade ni display this one. There's no need, nomthanda ningasixakekisi. You don't have to display this one because it's just a recap on the main topic. Into esithetha ngayo is a need based prayer, ukuthandaza ngokwesidingo. And iya indihlupha lento ye need based prayer kuba ndiyandiphawula uba abazalwane xa kukhona izidingo abanazo abathandazi. Mandiphindaphinde kayi-3. Bazalwane, pray about your needs, number 1. Pray about your needs, number 2. Pray about your needs. Stop thinking about your needs. Stop stressing about your needs. Pray about your needs. Masisho sonke, 1 2. Pray about your needs. Don't stress about them. Don't think about them. Don't only talk about them. Uyazi uba ezinye i-needs, into esiyenzayo thina sithi endaweni yoba siyi-expresse in prayer siyofuna i-counseling yayo. UPaul uba ngoku uyofuna i-counseling yale need, uThixo was ready to meet that need. Niyazi kukhona indawo eBhayibhileni apho uThixo wake wangxamela le nto uba engabizwanga kwi-need wabulala lowo mntu. Umntu ongandixelela loo vesi uba iphi, ndingamnika imali. Okay ke, noba utshongo ubiphi ke, ubungavele ucacisa ibali eli uba kwenzekani. Ndithi uThixo ulindile ukuba lo tata uzotsho i-need yakhe. Lo tata akayitsho i-need yakhe, uThixo wangxama wambulala. Okay ke, mandiyenze ngcono ibe neclue ke. uThixo ulinde ukuba uzonceda lo mntu. Lo mntu akaya kuThixo, waze uThixo wathumela umprofeti ukuba uzofa ke. Okay, aniyikhumbula impela, otherwise niyayazi ngqo, kudala ndayiphindaphinda. Kwathunyelwa umprofeti uEliya kwi-king ethile. Ingathi le king yayiwile, yophuka, something like that. Then endaweni yokuba iye kuThixo yathumela komnye kothixwana kwabanye abaprofeti abobuxoki uba ngaba uzawuphilana kule nto anayo. Andinoba uba uyephukile noba uyagula. uThixo wathumela umprofeti uba, is it because there is no God in Israel that you have sent abantu to the god of Ekron, something like that? Wabe sesithi, you shall not recover from your bed, you will die. Uzoyijonga ubabi. Ngubani ebephendule shame? So mnika imali komfeni yomama. Nguzi uthi nguYezekiya. Hayi ke uphendule, simshayele izandla apha ekuphenduleni. Andikho sure uba ngubani, but ingathi angoHezekiya, ingathi iyi-king. Or uHezekiya ngulo obegula ne? Lo owajika wabheka elidongeni. Okay. For attempting, do we give anything? Phofu ngeke nazi into noba uyanikwa noba akanikwa because khani attempt. So let's give 40%. Then uthi uThixo, is it because there is no God in Israel that you have sent people to the god of Ekron to inquire if you are going to die or live? Uthi ke, you shall not recover, you shall die. So imphatha kakubi uThixo into yokuba akubone unezidingo kodwa ungazizisi kuye. Stop into eniyenzayo nina. Make ndithini nina ngoba ndishumayela. Into eniyenzayo, instead of praying about your needs, is either you stress, you share about them, you talk about them, okanye you plan for them. Because i-most yabantu abangathandaziyo apha ngezidingo zabo, uvela qonda uba okay, sheba nesidingo, isidingo no ndasilungisa next year ngoFebruary, mandilinde xa ndibhonasa. Uba udinga izihlangu, mandilinde xa ndibhonasa. Uba kunqabile uba abazalwane babe ngabantwana ngqo, bathi Thixo nasi isidingo ndiyacela bawo. Kunyanzelekile uba yiba nemali ukuze ube nesihlangu. Isihlangu sakhiwa ngemali, azakhiwa ngemali isihlangu. Ngeke ukwazi ukucela isihlangu uThixo akunike. Uyayifumana? Bani? 2 Kings 1 verse 16. Ndizama 2 Kings chapter 1. Ndizama univezela mamalisha indlela uThixo acaphuka ngayo xa ebona umntana wakhe nesidingo, kodwa umntwana wakhe endaweni yoba eze kuyise onezinto zonke ahambe esiya kwii-counselors. Anditsho uba singangayi kwii-professional counselors, but they shouldn't be the first thing that comes into your mind. So verse, Igama le-king ngubani? Ngu-Ahaziya. Ngu-Ahaziya ngubani king? So ndifuna ke ningabi ngo-Ahaziya owathe nengxaki walibala uba ukhona uThixo kwaSirayeli ohlangabeza izidingo zabantu bakhe, wahamba waya kwabangcono. Verse 6 okanye sike nihala sithi nxu ibali okanye verse ngqale pha. Okay, masingqale evesini, nizobe nisenawo amehlo xa nifika ekhaya niyifunde. Verse 16. Unomtha kwenzekani? And Elijah said to the king, "This is what the Lord says. Why did you send messengers to Baal-zebub, the god of Ekron, to ask whether you will recover? Is there no God in Israel to answer your question?" Oh, ndiyanibuza ama Christian family. Ndiyanibuza abantu ababukeleyo. Is there no God in your life? Abanye bade batsho bathi andiyazi uba ndizoyithini le nto. Andiyazi. Once wangayazi, it has become the need to be taken to your God. Cela singadlali imncizwana. Asuke eca kwami. So, ndithi ke, now therefore masive isiphumo sakhona. Kwenzekani? Verse 17. Verse 16 and 17. Yini mntanam ndiyanixhesha apha 16. And Elijah said to the king, "This is what the Lord says. Why did you send messengers to Baal-zebub, the god of Ekron, to ask whether you will recover? Is there no God?" Funa nihlalele leyo ndawo. Oko ndayazi le verse. Yandinceda kakhulu uba ndazi uba there is God who meet the needs of his people. Is there no God in Israel to answer your question? Therefore, because you have done this, you will never leave the bed you are lying on. You will surely die. Xa ujongile tata Malishu, wevele ezofa lo mhlekazi. Into eyayingazumfisa kukuba azi who to approach. Bazalwane, ndiyasazi sifundisiwe uba masiqhutywe ngumoya ukuze sithandaze. Asiphikisane nomoya. Umoya uyangenelela xa kuthandazwa, because umoya ingcwele is the counselor, is the comforter. He is part of the response from God. Allow your needs to drive you to God, who can answer your questions. Yintoni bendicinga ngoPetros namhlanje ongi ekuthiwa walala ubuthongo wade wavuswa nzima yingelosi. Kodwa kune-possibility yokuba angabulawa the following day, because uPeter, I'm sure he trusted God. Why do you live as if you don't have the Almighty? Why uphila ingathi ungumuntu wokuzenzela? Why uphila ingathi unoThixo ongakhathaliyo? Why uphila ingathi unotata oliphara? Why uyobuza kuBhelezabhubhe uThixo wase-Ekron? Verse 17. So Ahaziah died, just as the Lord had promised through Elijah. Since Ahaziah did not have a son to succeed him, asingendawo ke kuleya. Ndizama ukuthi imphatha kakubi uThixo into yokukubona unesidingo ungayi kuye. Thixo uvula izandla. So ndithi ke bazalwane, fundani to pray a God, a what? Need based prayer. Uvile nomthapho ngasemva. Need based prayer. Cha, I think ukuze sikwazi ukuwuthandaza lo mthandazo, uThixo makasincede ngobulumko of identifying the need as a need to be prayed about. Uyabona njengoba nilapha ngoku, ii-needs eninazo zingagcwalisaka 50 kg, kodwa i-most yazo niyazilibala xa kufuna nizise kuThixo. So ndingabuza umbuzo othi, what do you do about your needs? Because ngoku if bekuthiwa ii-needs zakho uyazisa kuThixo, ngeyithetha uba uyaphumla, ungabucinga uba frustrated. Ndithi ke bazalwane, when you have need, please musuthwala umthwalo. Wake wathi omnye umxesha umzekelo, wathi kukho abantu abathi sengene ebhasini angawufaki phaa kwicarrier umthwalo, awuthwale. Befamba thina sethula imithwalo emahedeni, siwabonisa icarrier, sithi faka phaa, sithi there is a God, there is a God. Ndiyacinga ngoku xa kubizwa ifemeli yonke ibizelwa umzalwane ekhala helplessly ukuba luyophinde libe phi ithemba, because sithi ebefamba sibabonisa icarrier, siyababonisa ukuthi yimani ngoGod of Ekron, yimani ngoBhelezabhubhe, because abantu banendawo esezingobhelezabhubhe sebengobhelezabhubhe babo. Because ungenzeka uba wena awunayo lo Bhelezabhule wapha, unowakho, owakho i-Disprin, owakho i-Compran, owakho zi-resources ezilapha emhlabeni, ngabantu ofikela kubo apha emhlabeni obazi uba they meet your needs. So ndithi ke xa kufika isidingo, think about God. Ungacinga ngento uThixo ayiprovide leyo. Ngicela niyeke mncizana, niyasingxolela into apha. Ungacinga ngezinto uThixo azibekileyo bazisincede, there's no problem, but they shouldn't be the first thing because zine limitations. Uyabona uboke wathi xa ucinga ngengxaki wacinga nge-solution that comes to mind quickly, izoba i-solution yalapha emhlabeni, uze wazi uba leyo solution inguThixo wase-Ekron lo, kuBhelezabhule wakho lo. So which means izinto ezisetyenziswa nguThixo azidalileyo, they should come second. Our first source should be God. Uyabona ngoku i-most yethu xa sifuna imali, i-first source ngumqeshi wethu, i-second source yibhanki. And uba ngaba ii-sources zakho ziye zalapha emhlabeni, uzoba stressed. But xa usazi uba ndinenye i-source, yazi abanye abantu ukangapledge umuntu into noba kuthi ifunwa next year. Xa unokubuza uba le nto nje ibifunwa next year ungapledge kutheni, ndibanga sothi xa ndibala imali endizoyifumana kumqeshi hayi ayiphumi, ndibanga socinga ibhanki nayo ayisandivumi. Now the question would be, what about God? Akakuvumi naye, because kaloku uThixo can provide every resource noba yenjani. Andithi niyamazi uba uThixo wenza imali yafumaneka kwifish. Ukhona umuntu owesazi uba ikhona imali engafumaneka efishini, but uYesu waphila ezipholele esazi uba kufuneka imali ye-tax sizoyifumana noba kuphi, mandikhululeke nge-tax sizoyibhatala mhla ifikayo imini. Thixo wamtyhilela uba efishini. Why can't we trust God? Kutheni singakwazi ukuthemba uThixo? Why uThixo? Uyazi thina ifaith yethu ayikwazi nokumnika i-30 days. Zibenefitha izulu. So zenzeke emhlabeni, kuthiwa not the things of the earth. Think about the things of heaven, not the things of the earth. Funda esiXhoseni. Njengoko kaloku Veza navuswa no-NIV, bantu abam. Yes, funda. Njengoko kaloku navuswa kunye noKristu, yibani nomdla kwizinto zasezulwini. Uyayiva ngoku, uyibeka kakuhle uPawulos, njengoba ebebenze ba-excited phaya kwi-Ephesians ukuthi they are raised with Christ abazalwane. Uphinda atsho kaloku uba yibhalanseni kaloku, since you've been raised with Christ, yiba nomdla kwizinto zaphi? Zasemazulwini. Funda. Apho akhoyo uKristu ehleli kwiwonga alinikwe nguThixo. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu, kungabi kwizinto zalomhlaba. Izinto zaphezulu ndithi zintoni? Zizinto ezenzeka emhlabeni, kuxhamle bani kuzo? Izulu. Ukuze ndingafihlakali, umzekelo ngoku lamacingo sizowathenga ayobiye eMthatha, zinto zasemhlabeni noba zinto zasezulwini? So xa kuthethwa ngento zaphezulu, akuthethwa ukuthi vele ubheke phezulu ucinge ngengelosi. Khona ingoma abayicula, "Ezulwini ndibona izinkanyezi nayimvula ivela phezulu." Khona ufuna uzendiculela kanjalo, uthi ezulu, ithi ezulwini la ngoma, ndibona izinkanyezi nansi imvula ivela phezulu. Akusho bajonga imvula evela phezulu, akuthiwa jonga izinkanyezi, kuthiwa jonga into eyenziwa apha emhlabeni exhanyulwa lizulu, ebenefitha izulu. So ndithi ngoku xa sithetha ngokubiya eMthatha, sithetha ngokukhonka umkhukhu, sithetha ngokwenza imvuselelo, sithetha ngokupeyinta icawe, sithetha ngokufaka ii-tiles ecaweni, sithetha ngokuya enkomfeni, i-booking oyenza usiya kwinkomfa yomama eDurban, heavenly things. So akuyonto too abstract. Set your minds on things above, not on earthly things. So masifunde ke ukuthi masiye kwi-meanings. What is the meaning of committing to or committed? Ndifuna sijonge i-synonyms zika committing to okanye committed. I-synonyms zakhona zithetha ukuthi devoted. Eyokuqala ngu-devoted. So xa kuthiwa committing to the heaven's greatest need, kuthetha ukuthi be devoted to it, yiphaphele ngesiXhosa esivakalayo, be faithful to it, thembeka to this cause. Pledged, upledge uthetha ukuthi xa kuthiwa you are committed, ithetha ukuthi upledge ukuba that like you've pledged your allegiance to it, bound. So xa kuthiwa commit to the heaven's greatest need, it will be bound, yiba njengesiboshwa. UPawulos anti uyatsho xa ethetha about the heaven's greatest need, uthi ndiyanivuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini. He calls himself a prisoner in the Lord because uzibona ebound to the mission, ebound to the greatest need. So xa sithi ke ngoku committing to, sithi ukuthi be bound, pledge your allegiance to, be faithful to the heaven's greatest need, be devoted to the heaven's greatest need. I-Christian family yonke ithi usongenwa ivangeli, set your minds on things above. Masiye kwivesi ke apho uYesu a-expressa this feeling, kuLuke 19. No, siqale kuMatthew 9, uMatthew 9 verse 36 ku-NLT. uYesu phaya is expressing the heaven's greatest need. Sithi ke kufuneka le need sithini ngayo? Sizinikele kuyo. Okwesibini sithini? Sithandaze ngayo. But uYesu uyisummarizile le need phaya kuMatthew 6. Andithi siyayazi uthini uYesu phaa, uthini xa sithandaza masithini? Malingcwaliswe igama lakho, ukumkani womlomo ufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isezulwini. Sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolele abasenayo thina. So isummarizeke kanjalo i-greatest need, ukuthi igama likaYehova malizukiswe kuyo yonke indawo, ubukumkani bakhe mabufike kuyo yonke indawo, kuye wonke umuntu, intando yakhe mayenziwe emhlabeni njengoba isezulwini. So kuthiwa uYesu phaya, when he saw the crowds, he had compassion on them, because they were confused and helpless, like sheep without a shepherd. Kuthiwa uYesu ujonge bani abazalwane? Izihlwele. Uzofunda esiXhoseni. Wabesele ezisizela. Ndirhaloke ndibuza apha kuni, abantu bangoku xa bejonge izihlwele, abazalwane bangoku abazisizeli? Anisizeli, abazisizeli abazalwane, mangandithi ngani, abazisizeli abazalwane izihlwele, the crowds around them. Bazisizela lantoni? Ukuhlupheka. Bazisizelela ukugula. Bazisizelela ungafumani imisebenzi. Bazisizelela ukuba zizidalwa, ukuba disabled. Bazisizelela. Now the question I can have with you, and kuthiwe when you are united with Christ, now when you look at the crowds, do you ever consider the crowds according to the mindset of Jesus? Because inye into that matters to Jesus, and it's not just i-crowds kwimeko yasesikolweni or kwimeko yasemsebenzini, even at your home, when you think about your brothers, when you think about your sisters, when you think about your family members and what they are lacking, do you ever think about their lack ngale ndlela kaYesu? Kuthiwa uYesu wabasizela, ebabona benjani? Ithuleleni, be helpless, befana nantoni? Nesheep, nezimvu ezingena malusi. Xa nicinga yintoni le uYesu ebebasizelela yona abantu? Xa ngokucacileyo nje, ubasizelele uba betheni? Uba begula, uba belamba behlupheka, uba bengenampahla. Ubasizelele ntoni? Uba bengakholwa, bengasindiswanga ngokwelanguage yethu. Umbuzo wami ke, andithi wena uthi uhleli noYesu kwayasemazulwini indawo. Xa ujonge ii-colleagues zakho emsebenzini, uzibona ngokwale need? Xa ujonge umama wakho, umbona ngokwale need? Xa ujonge ii-friends zakho, uzibona ngokwale need? Xa uzijonge wena, do you see yourself in the context of this need? The salvation of your soul, your own soul. Okanye xa ucinga ngawe, ucinga ngokungafumani imisebenzi, ucinga ngemali eshotayo, ucinga ngonyawo olude, ucinga ngonyawo olufutshane, ucinga, when you look at life, do you look at life ngamehlo esidingo esikhulu samazulu? Because if you were seated with Christ in heavenly places, what is important in heaven was supposed to be important to you. Umzekelo, xa ndicinga mna nomtha, badla ngokuthi abantu ne-extremes, but I try not to. Ndicingela uba mna bengafanelanga uba umntana wakho umshayela izandla kakhulu xa epasile kodwa engakholwa, because i-education is not the heaven's greatest need. I-education doesn't matter much in heaven. But nina bazalwane, thina singabazalwane, Sinabantu esibenza bazibone, tata Malish, beachievile, kodwa benga-achievanga according to heaven's greatest need. Xa besifunda, I think almost all of us, kukhona ii-subjects ebekuthiwa zii-passing subjects, othi xa uyifeyilile kuthiwe no negotiations, you have to repeat the grade. Ibiba nomsebenzi uba khona ochole u-100 kwezinye ezi, ibiba nomsebenzi uba uchole u-100 kwezintathu ezi zezinye, kuthiwa this is a failing subject. Isekhona lona isubject ebalulekileyo? Yeyiphi? Ilanguage ne-maths. So xa nijongile, ukusindiswa komuntu akuyiyo ilanguage ne-maths ezulwini. Ngokwalo mzekelo wokufunda, nina nimqhwabela kanjani umuntu izandla echole ulevel 5 kwi-LO kodwa efeyile i-maths and science? Ndiyanithuma ke ma-CFA, naye wonke umuntu ondimameleyo, uba kusukela namhlanje khawujonge bonke abantu ngokwesidingo sezulu. Izulu lidinga ntoni? Ngoka 1 Timothy uthi uYehova unga bangafumana imisebenzi, unga bangagraduate. So abantu xa begraduate masishaye izandla sithi, kodwa mfowethu awunanto. Unga musukuthi, mamalishi, mfowethu nemfundo, mfowethu nomzi, mfowethu nomfazi, mfowethu nemali, into eseyishota nguYesu. That's blasphemy. uYesu is not an addition to anyone's possession. uYesu is the only possession that ever matters. Ushaya izandla ude uthi nco, kodwa lo muntu ngokwe heaven's greatest need ufeyilile. And xa umntana efeyile imaths nentoni, imaths nentoni, la language, kuhlupheka utitshala wemaths nelanguage, noba bahlupheka bonke ootitshala bemtitsha bonke. Bonke bahlushwa intoni? Ukuthi yonke imizamo ayenzileyo kweyami learning area, it means nothing. Bangakwazi ke ngumcelebrate ke ngo, but you wenze kakuhle, anikwe certificate, inoba singa angasinikwe kutyhafiwe. So that's why kunevesi eBhayibhileni ethi, "What shall it profit a man to gain the whole world and lose his soul?" Why should we celebrate these people's achievements? Ndiyazi ngingaphinde nditrende nangale. Why do we have to celebrate any achievement without these people achieving salvation? Why uzoncoma i-LO? Why uzoncoma ento, why uzomeme ntoni December? Why uzoncoma i-LO, uncome ezinye isubject, lo muntu ufeyile what matters? Why sibashayela izandla aba bantu befeyile what matters in heaven? You have to commit to the world's greatest, I mean, to the heaven's greatest need. The heaven's greatest need is the salvation of your own soul first and the salvation of all the souls around you. Why aba bantu uzokwenza bazibone ngathi ba-achievile? Why? Because aba bantu sibenza babe ngathi akho nto bashota ngayo, kanti befamba abantu siyababonisa uba they have nothing. Veza la verse ithi, "What shall it profit a man?" Sophinde sibuye. It should be Matthew 16. What shall it profit a man to gain the whole world? What shall it profit a man ukuba agraduate? Kuyomncedani uba athenge indlu kuma-suburb? Kuyomncedani ukuba apase nge-cum laude? And we celebrate the person kwi-achievements that are menial according to heaven. Commit to the heaven's greatest need about your own soul and about the souls of others. 26 utsho, nansi nje 36. Thank you. Oh, seyifumene kuMark, ayinangxaki. And what do you benefit if If you gain the whole world, that is yonke into oyifumana, oyifunayo, ufumana ama-promotion, ufumana ama-distinctions, ufumana yonke into that matters in the world, and lose your own soul. So xa singabazalwane befamba, sithi xa sisiye emntwini otshata umtshato omhlophe emaprinsana, sithi, "Hayi mfowethu, awukenzi into, masingathi uzamile," because yonke into abayenzayo without Christ, it boils down to nothing. Anti besithe u-level 7 we-LO, xa ungafumananga le maths ne-language, they mean nothing, andithi? Why ke ngoku ezi achievements zomhlaba sizenza ziminishe something? Ukuba bona abazalwane, tata uMalisha, bekhonyela abafowabo, ukukhonyela ke kukucelela umfowenu uba makatshatwe intombi esindisiweyo, uyamcela, which means lo mfowenu umbone into kuba enemali, intombi yona isindisiwe ingenamali. I think it's time we weigh our priorities. It's time uba sizibuze ukuba sihleli noKristu nyhani na kwezasemazulwini indawo ngokwe-mindset. Are we setting our minds on what matters to heaven? Nansi ivesi apha. It means no earthly benefit is valuable xa kujongwe ngokwe-value of the soul. Befama ngutata uMalimba, xa ekumema umntu, ayoncoko le ndiyitshoyo, ndiyishumayelela into yoba niyenze xa ndiyishumayela. Famba, xa ekumema umfana esithi, "Tata, ndicela uzothetha, uthethele ikhaya emtshatweni wam," uthi, "Mfana wam, le nto yakho ifana uba uthi mandizocelebrate isetifiketi se-LO ube ufelitshe i-maths and science." And as a good teacher who knows what matters educationally, I cannot lie to you. And most of the time we make these people matter. We make these people babonakale besezintweni, side sibancome, sithi umntanqa bazoba zii-celebrities ecaweni. Beke ndamamela omnye umfundisi eshumayela engxame kakhulu kwesinye istatus somnye umuntu. Lo mzalwane ngowebandla elikhulu, imega church lapha eGoli. Beningalindelanga uba ngangxola kangaka. Abantu abafuna ukumbona ningambona kwi-status katata uNgaleka umfundisi. Uthi lo tata abantu bahambe becelebrate abantu abaphuzayo nabantu abaqhunywayo, unobumnguyane bembonini, bazi celebrities abantu. Kuthiwa you can't celebrate, awukwazi nokufaka ifoto kamfundisi wakho, ufaka ifoto yomuntu ofebayo, ufaka ifoto yomuntu othandana esinye, ufaka ifoto yomuntu oqhunywayo nomuntu onxilayo kuba usewapopular. I think ecaweni siyilibele into ebalulekileyo, uba befamba siyiphakamisa noba sinanto. Bekufanele uba le nto siyaziyo uba is the heaven's greatest need, it remains great to us even if it means nothing to the world. Kuthiwa uYesu, uThixo unga abantu bangasindiswa. Masiphinde phaya ke, bantu bam, kwi-need uYesu expresses it. Kuthiwa uYesu wababona wabathini? Kuthiwa uYesu wababona wabathini? Izihlwele, wabasizela. Zazingekho izityebi phaya kwezazihlwele? Xa ucinga wena, xa ubona izityebi uyazisizela? Zazingekho izifundiswa phaya? Wena xa uzijongile izifundiswa uyazisizela? Do you look at them through the eyes of the Jesus ekuthiwa you were raised and united with? Kuthiwa wena you are united with Jesus in heavenly places. Do you look at these people with the heavenly eye? Aren't you consumed by the glories of this world? Masale masiyefe nabani ondibukeleyo, masale. Don't buy into these lies. USathane zange amthengisele uYesu kuMatthew 4. Masiye kuYesu ethengiselwa nguSathane the glories of this world ukuze uYesu naye. Angabasizeli abazizityebi, ababone beglorious. Matthew 4 verse 8. To Satan wathatha uYesu wambeka entabeni, wambonisa zonke izikumkani nozuko lwazo. Kusho xa ungumzalwane o-united with Christ, ayikho into enozuko apha emhlabeni more than the salvation of the soul. We judge no one from any other point of view except ngokuthi, is this person losing their soul or is this person having their soul saved? Next, the devil took him to the peak of the very high mountain and showed him the kingdoms of the world and their glory. Usathane uthi, Yesu, there is something else glorious more than what you know in heaven. uYesu wala. No. Ayikho enye into glorious than the heavenly mindset. Thumbuzo wami, yabona ngo most kunzima nokushumayela ezityebini mnguyana. Because ubutyebi bu glorious in our eyes. Kunzima ukushumayeza umuntu okhwele emotweni yakhe because ungcangcazeliswa ile moto, this car has become glorious. Kuthiwa showed him the kingdoms. Yes. I will give you it. I will give it all to you. In other words, uzama ukuthi, I will give it all to you because it matters. I will give it all to you because it is glorious. And uSatan usho uba I've sold the glories of this world enough to Jesus to do anything I ask him to do. I'll give you all to you, he said, if you will kneel down and worship me. Iba ngathi civilization. Kuba ngathi kukuphucuka ukuya uba nolwazi lwezinye izinto ezibalulekileyo ngaphezu kwe-heaven's greatest need. Uyabona xa kuthiwa kuchithwa imali ecaweni tata uMalishi kuyiwe emvuselelweni. I-most yabazalwana abayikhuphi loo mali because abazi uba kuyiwa kwi-heaven's greatest need. Usizi ebefama sinalo ngaphezu kwesizi lwecorona, ngaphezu kwesizi lecholera, ngaphezu kosizi longafumaneki imisebenzi, ngapha ama-comrade norhulumente ne-economists nabo bonke abantu aba responsible for such things, they are supposed to worry about them. I don't mean we can't say anything because we sinawo amehlo okubona uba kuyabheda, kodwa befama thina xa sibabona sithi anidingi mbane wodwa. Anidingi mbane wodwa. Ingxaki yenu akuyo load shedding yodwa. Ingxaki yenu akuyo unemployment yodwa. Ingxaki yenu is also the salvation of the soul. And actually your main problem, your main challenge is the condition of your soul. Masiphinde phaya kuYesu. Kuthiwa wabajonga uYesu wabathini? Kufunda esiXhoseni lo Matthew 4. Lo Matthew, hayi uMatthew 4 lo kuthengiselwa, sorry, uYesu. So mfunde esiXhoseni, don't mind nabantu abam uzovela uveze. Kwakhona umtyholi wasa uYesu entabeni ephakeme kakhulu, wambonisa onke amazwe ezikumkani zehlabathi nobuhle bazo. 75. Izikumkani zehlabathi nobuhle bazo. Yabona uzikhona into ezinhle esimsizelayo umuntu xa engenazo, kodwa inye qha into esimsizela xa engenayo kusukela namhlanje. Sithi wamuhle Jehova. Uba akanayo uThixo, uswele the greatest treasure. And nothing can be compared. Next, simyeke uSathana lo ndithe sanuminda uzoyifunda yena nina nileqa pha kuYesu esizela izihlwele. Yabona ndirhalela eChristian family tata Malishi. Ndibe nabazalwane abathi xa bebona umuntu ube mnye qha umbuzo, kazi ubusindisiwe wena. One question. Not kazi ubufundile, kazi ubuyasazi isiNgesi, kazi uba utheni, kazi ukuba umphefumulo wakhe kwenzekani ngawo. Nawe, more than anything that can ever go well in your life Is it well with your soul? That's a question. Does your soul have a place in heaven? Uyazi nina ninobhuti benu nosisi benu anithethi kwanto kubo because anibaboni bephuwa, because umuntu ongena Yesu uphuwa ludwayinge, has got nothing. Anti besivile mos uYesu xa ethetha nebandla laseLaodicea uthi, "You say, 'I am rich, I need nothing.' You boast about your health, you boast about your clothes." Kuthiwa anazi uba ningamadwayi. Uthi yizani kumi nithenge igolide eyenyani. So zama ukuthi he saw the crowds, he had compassion on them. So funda esiXhoseni. Because they were confused and helpless like sheep without the shepherd. Funda esiXhoseni. Akuzibona izihlwele wavelana nazo kuba bezinxubile zityhafile ngokweegusha ezingenamalusi. Yes. Next. Then that's Jesus' observation. So ndithanda ke ukuthi if sihleli naye nyani, we are united with him. Sihleli naye kwezamazulwini indawo. The question is, when you see your colleagues, do you really feel any pity for them? Your brothers at home, your sisters. Wazibona isihlwele wazisizela. Xa nicinga ezi zihlwele ngabantu abasindisiweyo nabantu abangasindiswanga? Yho, ngabangasindiswanga. Make siye kwizihlwele zesibini. Sophinde sibuye wena mntanam. Izihlwele zesibini uYesu aphinde wazibona kukuLuke 14 verse 25. Kuthiwa uYesu kuLuke 14 verse 25 uphinde wabona izihlwele zesibini. Xa uqikelela ezi zihlwele zikuLuke 14, fama ngamakholwa okanye ngamahedeni okanye ngamakholwa namahedeni. Okanye kanenani kayifundi. A large crowd was following Jesus. He turned around and said to them. So esi sihlwele xa ujonga into ayitsho kubo kubonakala uba ngabantu ebecinga bayakholwa, but bengengabo abafundi bakaYesu, bengenazo ii-qualities zokuba ngabafundi bakaYesu. In other words, bengekho devoted kuYesu, be-lukewarm. Uthini uYesu xa ethetha ngabo? If you want to be my disciples. Uyababona uba ukumlandela oku kwabo bayarhalela ukuba ngabafundi bakhe. Uthi, you must hate everyone else by comparison, your father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, even your own life, otherwise you cannot be my disciples. So, niyambona pha ubuye singathi uyodisqualifya abantu ebebecingela uba they qualify. Which means, xa usizela maprinsana, sizela iintlobo ezimbini zabantu. Uhlobo lokuqala ngamahedeni purely. Uhlobo lwesibini ngamakholwa angengabo abafundi bakaYesu. And ndiyafuna ukuyitsho le nto categorically. Akhona amakholwa amaprinsana awaphakamisa isandla athi asindisiwe, kodwa akangabo abafundi bakaYesu. Umfundi kaYesu antiphaya kuthiwe ubonakala njani? Ngokuthanda uYesu amkhomperishe. Okay, khawumkhotsho basimdlavuze. Khona umuntu othethayo apha. Uthi lo mntu, mfundisi, Satan says to Jesus Christ, I will give it to you if you kneel down to me, not if it's glorious. No. Abesesithi, Mamelani, "Molweni bethu na." Mama angathathe ungathi umgqibe somgqibezele. Niyambona lo mntu bakacingi. Ukhona umuntu ongaguqa emntwini aguqele into engekho glorious. It's common sense, mhlawumbi ayikho common kuye lo mntu. I think udinga ukuba i-common sense ibe njani? Ibe common. Now, if ndikunika into echeap, Ndithi ndizokunikeza xa uthe waguqa kum. Will you ever be tempted to bow? So abanye abantu bangenwe kukuphikisa kangangokuba akathi xa ezophikisa qala athi get all the facts. Ingathi angaphinda athethe futhi. Because phaya, why would Satan show uYesu how glorious these kingdoms are? I mean, lo muntu lo inoba akazi ne-marketing ke at least. Ake sithi ke ngoku akasakholwa ke seliyedini. Sentsho uba akasakwazi nokuba it's a basic principle. Before abantu okay ke lo muntu lo, okay, emaprinsana basafika aba bantu babefika ezikolweni xa bako Metropolitan no Old Mutual, bavele bathi xa befika bathi thenga, okanye baqale bakubonakalisele how glorious the package is. So I mean, this is very, very naive person, because kuthiwa bacinga uba kutheni, make siyiphindele yena shem lo mntwana. Ungangcoba ngutata wam mntu lo. Khovese, khovese. Vezani nantsika. Eyi, madoda, sohlele siphi? Ngubhuti nowangisisa. Andilifuni igama lakhe. Ngubhuti. Ingaligama lentombazana. Yes, uyasithanda lo mntu. Qha si-aram nje. Next, the devil took him to the peak of a very high mountain. Uqala kanjalo. So that avelele kuzo zonke mntawabantu. Hey. And showed him before at bow. He was going to bow for something that has been marketed well. Nkosi yam. And showed him the kingdoms of the world and all their glory. Akambonisanga uba uguqwa kanjani. Why should you focus eguqeni? Mbafuna iBhayibhile mntwana ndini. Ukhopinde lento ayithethayo shame. Hayi yonke nje usafika lo muntu enazike. But ke ndiyamthanda umuntu onje shame, because ignorance yakho afalanga uhlale nayo. Yes. Because ungenze bakalwanga. Satan says to Jesus Christ, I will give it to you if you kneel down to me. Not if it's glorious. No. Oh. Kaloku ye mntwana wabantu akuthiwa if it is glorious. Kuthiwa if you kneel down to me because it is glorious. I mean, that's a connotation. I show you how glorious, then I propose to you how to get it. So you are going to kneel down because you want this glorious thing. Okay, I think there's no need basimcacisela kakhulu. I think secacelwe ngoku. Singade siphelele ixesha thina sikhawuleze sacacelwa. Kuthiwa ke he took him to a very high mountain and showed him the kingdoms of the world and all their glory. Yes. Then I will give it to you, he said, if you will kneel down and worship me. What would motivate Jesus to kneel down? Because he can see that is glorious. In other words, umbonisa ukuthi there is something enga glorious Yesu. And it uYesu mos ubesazi the glories of heaven that make him to worship God. Kuthiwa ke ngowomhlekazi awazi there are other glories here which can make you worship me. So inoba yena uphazanyiswe sesa statement sam besiyi summary of the connotation. Esithi bow, I mean, I will give them to you because they are glorious. Akatsho uYesu vele uba I will give you, I mean Satan, I will give to you if they are glorious. No, I will give to you if you bow to me. What will be the motivation? Because I've already shown you how glorious it is. Then ndithi ke mna kuthi ma Christian family, we don't buy the glories of anything in this world. Abantu abaninzi bacingela uba xa benemfundo, imfundo is glorious enough for them not to worship God. Izifundiswa ziyamfuna uYesu iMose yezifundiswa? Lotso. Izityebi ziyamfuna uYesu, khawuye phaa emhlanga. Uyodliwa zizinja phaya egeyithini. So masiqhubekeni ke, simzamile umntakwethu. If uzamekile bawo. Oh. Then masive ke ngoba uthini uYesu phaya xa ebasizela. Ithi ke ipoint yam bantu abakwethu, siyabasizela nokuba banazo izinto zalapha emhlabeni eziglorious, because sazi ubuglorious bezinto zalapho sikhona sihlele kunye noYesu. But azikwazi kuba glorious izinto zasezulwini kuwe xa ungafocusanga kuzo. That's why uPaul esithi kwiColossians, set your minds on things above, not on earthly things. Because if you set your minds on earthly things, the earthly things will be glorious. Yabona ngoku ngeke ndafumana isekenana lemoto, ndafota nalo. Uba ungacomparisha ii-comments ozifumana xa ufote nesekeni lemoto nee-comments ozifumana xa ufote nebuilding yecawe, you compare the two. Uba naku siyigqibile ibuilding yaseMantshangase umeca kwayo, okanye naku uThixo siyigqibile ukuyibhatala imoto, abantu bazokushayela izandla for eyiphi? For le yemoto. Because asijonganga izinto ezenzeka emhlabeni, kodwa ezibenefita the place where we are seated with Christ. So we are seated with Christ in heavenly places. So let us think as such. Let us live as such. Let's look at people with such an attitude. uYesu unantsika, kukhona umfo phaya kuthiwa nguYohane umbhaptizi. Umbhaptizi lo wanqunywa intloko. Anas. uYohane ubona ikumkani uHerode ithandana nomfazi kamfowabo. Wangayithandi ncam uHerode lento. No, ubani? uJohane. And uHerode andithi kuthiwa wayeyikumkani eyayithanda ukuyomamela ubani? uYohane xa eshumayela. Kodwa kuthiwa yemane edisturbeka ke. Kodwa uYohane wakwazi ukuyingqala lento yale affair, ukuba noba uyikumkani, ubukumkani kum abukho as glorious as ukwenziwa kwentando kaThixo. Mark 6 verse 20. Kuthiwa waconfronta i-affair ye-king, because kingship was never glorious to this gentleman. For Herod respected John. Uyaqonda uba wemhlonipha uJohn uHerod. Uyaqonda uba kulula xa ungumfundisi ukuthengeka xa umuntu ehlonipha wena kodwa engamhloniphi uThixo. U-end up usithi, I will lose respect if ndiyamphoxa. uHerod zange nazi. So ndizama ukuthi uJohane, ndizama ukuthi kuyabonakala ukuba if amehlo akho ajongene nento zasezulwini, into zalapha emhlabeni awunamsebenzi nazo xa zisonakala kakhulu. Kuthiwa for Herod respected John, and knowing that he was a good man and a holy man, he protected him. Herod was greatly disturbed whenever he talked with John. Niyaqikelela uba noba iphazanyiswa yintoni? Famba uJohn, ya imfundiso kaJohn yayimdisturba lo bawo, kodwa esoloko esize ecaweni ezomamela, kodwa eyi xa eshumayela uJohn phazamiseka whenever he talked with John. But even so, he liked to listen to him. I suppose isithele pha nomtha. Herodias' chance finally came on Herod's birthday. He gave a party for his high government officials. Hayi, ndifuna laa ndawo mna kuthiwa unqande i-affair. Noba itshiwo seyisisizathu. 18 kusho abantu. 17 kusho abantu. For Herod had sent soldiers to arrest and imprison John as a favor to Herodias. She had been his brother's, He had been his brother Philip's wife, but Herod had married her. Yes. John had been telling Herod. He had been telling Herod, it is against God's law for you to marry your brother's wife. Would you confront the king like that? Okanye ungajikeleza njengoNathan. But ungcono uNathan wajikeleza kunawe. Wena ngeke usondele njengosemasangweni eking. So ngizama ukuthi xa u-seated with Christ in heavenly places, you see things through the heavenly eye. What bothers heaven bothers you. Xa noba izinto zintle kanjani empilweni yomuntu, uba imbi ngokwasezulwini, uba izulu likhathazekile ngendlela ayiphilayo, uyamxelela ukuthi regardless of the fact that you respect me and all, but it is against God's law. Then masiphindeni ke kuYesu. Ingathi sihlale pha kuYesu. Eish, inimoshile lento yalomkhuba wase-TO. Kodwa ke sonyamezela. Uthini ke ngoYesu bazalwane? Ndifuna singayilibali anchor scripture yethu. uYesu ubona izihlwele andithi wabesele ebanosizi kuba uzibona zinjengezimvu ezingenamalusi. Sithe ke singaqikelela for the sake of our teaching bazalwane, not for the sake of exegesis or anything, for the sake of our teaching, sithi aba uzibonela nje amahedeni alahlekileyo. Sithi izihlwele zesibini eziyaze ku Luke 14:25 sithatha ngoba zizihlwele ezazizimisele ukuba zilandela uYesu, kodwa bengengaba abafundi bakaYesu, kuba uthando lwabo kuYesu lwalungegqithi wonke umuntu, lwalungegqithi yonke into. Andithi sinabo abantu abamthandayo uYesu nangoxa besitsho, kodwa abamthandi in comparison. Andithi uYesu akegqithi mntu ngokuthandwa ngabo, akegqithi into ngokuthandwa ngabo. So uthi uYesu ke, if uzoba umfundi wami ndithande by comparison. Mama Lish, awayifuna namhlanje hit? Okay. Akekho ifunayo? O ubabi mzameni mncizwana. Ubabi ikhona inansika. Swimming pool. Okay. I think we don't need into ende kakhulu because yekwedini there's no need ukuyisusa loo nto, ngavele ndisondeze nanku ubabi usecaleni kwethu. Ah, madoda. So bahlala besohlala, kuthiwa bahlala bejabula, bahlala sijabula. Bohlala bejabula thina sobe siphi? Bahlala bejabula bethi amen. Kana nivumisini? Hlala bejabula amen, hallelujah. Bohlala bejabula bethi amen, hallelujah. Bejabula bethi amen, hallelujah. Ameni, ameni. Amen. Nasemva kwakho maphrisana. Nasemva kwakho maphrisana. Ameni. Amen, hallelujah. Ameni, ameni. Amen, hallelujah. Ameni, ameni. Amen, hallelujah. Oh, ameni, ameni. Amen, hallelujah. Ameni, ameni. Amen, hallelujah. Oh, ameni, ameni. Amen, hallelujah. Ameni, ameni. Amen, hallelujah. Le yesibini ke bazalwane ithi yile oyuPaul uba ukuguquka umuntu ngosesithi usindisiwe, aphinda asindiswe ngcono. Umzekelo, mna ndandisendicawe ecaweni yam, andithi ndisindisiwe, but xa ndidibana notata uNxumalo kwaya kuvuleka amehlo on what it means to be a disciple. Then ndaya ndisanda ndabona uba hayi ke ndingahamba naye. That's why ndidla ukuqaphela le nto abantu badla ukuthi musulo befrijini, andithi kuthi uhamba uye elwandle. Ndithi mna kungenzeka ibe ifriji njani? Ayikonekthwanga. So xa ingakonekthwanga makuhlangulwe ntoni ke ngoku? Ifish ezi, ukwenzela uba zinganuki, because zawumosheka more efrijini kunaselwandle. If ifish ke yafakwa efrijini enga-onwanga, ifridge enga-onwanga is more dangerous than ulwandle to ifish. Hence ndisithi icawe e-wrong is more dangerous than ubuhedeni, because umuntu ocawayo uthi usaqala usithi Matthew chapter 6 verse 13, netyuwa yehlabathi, so they become immune. That's why esithi uYesu kuMatthew 23 uthi, "You go all across the seas to get one disciple, and you turn that one person into the child of hell, into twice the child of hell that you are." So there are churches who turn people who were having intentions to meet the requirements of the heaven's greatest need. Ivele ifike icawe imdlalise imdlalise, ade abe ngumkhokheli, abe yinto enkulu, abe ngumfundisi. Uyabona xa sengumfundisi uyakubetha qha instead of baguquke. So sithi ke he saw them. So zii-crowds zesibini ke ezi. Ndithi musuba worried xa ubona abantu ubuyoshumayela mnguyana, uyoshumayela ongi, ubuyoshumayela mama usocks, mama umfundisi. Xa uyoshumayela kwi-memorial service, yazi uba kungaguquka naphaa ekhwayeni. Phaa ekhwayeni khona abantu abangatsalwa nguThixo basindiswe nyhani. Suvele uthi xa ubona ikhwaya, uvele abantu bajonge ngamehlo okuba hayi, bayikhwaya. Kungaguquka ku-worship team, kungaguquka u-keyboard player, kungaguquka umfundisi. Ukhona umfundisi oguqukileyo apha ebukhelwaneni phaya ku-2013, waye ubhaptizwa ngomnye umfundisi endimaziyo ebusuku. Wambhaptiza, unentloni phela. Umama Malishi ubeyamazi. Umama Malishi ndingamxelela, ungamazi igama lakhe mama Malishi kanokuxelela. Wawubhaptizwa ebusuku, imfikele into yamaZulu, kuba sekudala engumfundisi wecawe yakhe, wanentloni ukuba angaziwa ngamakholwa ubuye ubhaptizwa. Ndincedwe kuba nam ndiclose kulo mfundisi, ukuba ndazi uba hayi, umfundisi usibani bani ubhaptize umfundisi usibani bani, and watsho wamlandela nyana nasezintenteni zakhe, kwabonakala uba nyhani uguquke nyana, ibobuxoki loo nto. That's why ndisithi xa umele izulu, subajonge emehlweni, subajonge izikhundla, subajonge ukucula kwabo. Yazi ukuthi maybe there's a fish esefrijini engakonekthwanga. You have to save that fish. So yiyekeni into yoba hayi, ndikukhupha ecaweni yakho, ndikukhupha, ndikubizela ecaweni, ndikubizela kuYesu. Hey, kungenzeka ukuba lo muntu ungumlandeli kaYesu, kodwa akangumfundi kaYesu ngokwe-qualifications. Niyamva uYesu phaa ubuthi, "You cannot be my disciple," which means there are people who want to be disciples of Jesus, but they can't because of the way they love him. Yabona ngento ebendiyitrendela phaa, mama Malishi, benditrendela into yoba ndisithi ayikho ineed yokuya emngcwabeni xa ungazuba useful kuwo, kukho inkomfa. Yho, andabethwa ke. Bathi abanye, "Yho, bendimthembile lo tata." Bathi abanye, "Hayi ke, uhlele eBhuda kwayena." Bathi inye into abayilwelayo kukuba uYesu uthandwa kancinane even kunomngcwabo ongazukwenza nto. And uMabhinisane bekhona, bendishumayela ica kwakhe pha ukuba lo muntu sithetha ngomntu ongazuba luncedo. Ndade ndatsho ndathi if uMaprinsana bakubekile uba mboba sisithethi, ungaya, ndindiye ndayitsho loo nto, kodwa nayo ayonto yokuqala evele sitsho, because we are crazy about Jesus. Ndabethwa, ndabethwa, ndaqonda uba bayadlala. Into esizoyitsho ukuthi imingcwabo ayizubusa phezu kwethu, imingcwabo ayizusifrizisa ingqondo, because imingcwabo sizoyi-understanda ngokwamehlo alapho sihleli khona, apha hleli khona. Okay, masiqhubeni ke. What sorrow awaits you, teachers of religious law, and you Pharisees, hypocrites, for you cross land and sea to make one convert, and then you turn that person into twice the child of hell that you yourselves are. So there are churches who turn people into something worse. Uyazi baba khona ikhona icawe endiyaziyo epromota. I-extra marital affair. Kude kutshiwo kuthiwe asikho isono kwinto enothando phakathi. Okhumbula ndandibalisela ngaye umuntu wakhona wendishumayeza esuka apha esithi xa ungumuntu unentombazana oyibone wayithanda, kuyenzeka kuba ithandwa ngobani? Ngabantu bakowenu abalapha kuwe, abayi-immune system. Kuthiwa i-blood, ntoni zezi i-blood cells eziyi-immune system? Kuthiwa i-blood cells ezi zakho ngabantu bakona abafayo, tata Malishi. Kuthiwa xa ubona intombi uyithande, awuyithandi wena, ithandwa ngobani? Ngaba bantu. Kuthiwa ke ngoku uba le ntombazana uye wayithanda wathi isozala, wazibona soyicunukela. Because kuthiwa abantu balapha kokusho lo muntu olahlekisa abantu. Usuke ecaweni uthi aba bantu balapha kuwe, omnye bamthanda njengomzali, abanye bamthande njengefriend. Kuthiwa ke ngoku uba bebemthanda njengomzali, esozala uzomcunukela because baphumile abantu ebemthanda. So uzozibona wena ngosongasamthanda uxakwe kutheni kanti baphumile abantu ebebemthanda njengomzali. So yicawe leyo inabantu bakhona abazithembileyo abathi xa kushunyelwa bathi ndinqena kusho izinto, ndinee-trappers ezininzi. So ndithi ke yazini bazalwane uba zikhona iicawe ezinjani, eziyifridge enjani kodwa engaconnectwanga. Xa nijongile pha uYesu akatsho loo nto ngendlela yakhe kodwa xa esithi bayavangela kodwa lo muntu bamvangeleyo bamenze twice the child of hell. So xa uzovela uthi xa ufika ngecaweni uvela uthi hayi kuba besecaweni bangcwele bonke, ithetha uba wena you will miss ukuministerisha the heaven's greatest need, which is the salvation of a soul. Masiqhubeke mntam siye ngasekuvaleni in 9 minutes time. Eish. Ndiphazanyiswe nango lo muntu bendiphikisa apha. Oh, masiphinde nomtha siphinda kwi main verse yethu. Into bazokwenza nje introduction kuphela uba makubaluleke the greatest need, then sawuqhubeka probably ngomso. Matthew 9. Kuthiwa when he saw the crowds, mntambe ke sayifunda pha ku. Xa ebona isihlwele wazibona zinjengomalusi. Uyabona xa sekuthiwa uThixo umcelile akuvula amehlo akubonise ya njengezimvu ezingenamalusi, is crowds. Oh, ingathi lo bhuti wakho umthanda kangaka, ungakumthandele umphefumulo wakhe. Uyazi thina xa sithanda ubhuti bethu sibathengela isuti. Anti kungenzeka ngokuthi xa ujonge ubhuti wakho umjonge esihlangwini ubone uba isihlangu sigugile. Kungenzeka uba usisi wakho umjongele iblouse. Kungenzeka uba uanti wakho umjongele inwele ezingamaqothololo. Kungenzeka uba umalume wakho umthengele iruji. Umalumekazi umbone efanelwe iruji, but awumboni edinga the heavens greatest need. Kuthiwa ke uYesu waba ne-compassion. Next, 37. He said to his disciples, mamelani uthini ke ngoku kwi-disciples endicingela uba nathi it implies to us. He said to his disciples, the harvest is great, but the workers are few. Xa nijongile mamalisha, abavuni bemiphefumulo nibabona bebaninzi. Abantwana abakhulisayo phaa kwakho ngomamalisha, uba bangave bathi bafuna uba ngabefundisi bonke, ibingeke ibe lula before le ntshumayelo ubuve lithwale izandla. Yo, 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 nifunani? Okanye utata uMalishi lo. Uba utata uMalishi angavela athi, Mama Malishi, ndiyofunda ngoku. Ima, niyabona maprinsana basazoba bambalwa abafundi, abavuni. Ngoku ndithi nanku lo tata Malishi, uthi utata Malishi ndizoba ngumvuni ngoku. Uthini uMama Malishi? Yho. Mnguyana, umntanakho uyamfundisa apase nge-distinction. Afunda ugrade 12, apase ugrade 12 eno level 7 abayi-7. Xa umbuza athi into endizoba yiyo ndizoba ngumvuni. Ongi ungeva njani? Ngeke ubone zi-wasted ezi learning areas ukuba into uzoba ngumvuni qha. Ukhona omnye umfo oke watsho kum eBible College yaseMalisha, wathi, "Emjongule, uyabona wena uthini, ubungabizwanga uzoba nemali wena, uzoba neebhizinesi ezinkulu." Utsho seBible College. Ndithi why i-potential isoloko ibonelwa ukuba mayosebenza outside the house of the Lord? Uthini uYesu phaa? The harvest. Nantsi ingxaki esinayo ezulwini, mamalishi. Yintoni ingxaki yezulu? Bambalwa abavuni, but isivuno singakanani? Niyawabona amahedeni mamangakanani, mamanintsi bazalwane. And nizomva uYesu ke ngokuba unento ayitshoyo. So uintroduce about the greatest need, ukuba ezulwini sidinga abavuni. Uyazi uba kungenzeka ube liphara lakutsotsayo ngeselaguqukayo ngokuba umyeni wakho wawumvumele wawumshumayeli. Ndisho kumntu obukeleyo. Kungenzeka uba umuntu oweba i-TV yakwakho ngumntu oyofamba waguqulwa ngumvuni othile, wena zange uyixhase intente eyayime apho, yakhawuleza yahamba. Engakaguquki lo mntu azothatha i-TV yakwakho. Kuthiwani ezulwini? Sishota ngantoni? Nge-workers. Workers are few, yes. Verse 37. What should we do then? Singabafundi bakaYesu. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers into his fields. Thandazani, nithandazele lo ophethe isivuno athumele more workers. Into ezokwenzeka ngotata Malisha, sizovusa iministry yalapha ecaweni. Nisayikhumbula kona igama layo kwakuthiwa yintoni? Oasis of Love Evangelistic Ministry. Iphi ibhena yakhona? Iphi ibhena yakhona? Iphi? Isekamelweni? Awuyithathe. Ngenza uzobe edanile. Sanukhawuleza nijabule. Bohlala bejabula bethi amen. Hallelujah. Ejabula. Wonke umuntu ongxamileyo angxamela usicelo. Ngusicelo owayiququzelele uba iye ehlwahlwazi. So iyavuka bazalwane i-Oasis of Love, siyayilontsha ngomgqibelo. Lo we Sisters Fellowship Conference. Sizobe sibeke ibanners zayo phaya. Izoba ne-groups eziyi-4 zabantu maprinsana. Umuntu uzozichola uba ukuyiphi group. Kuzoba khona i-full time members aba bazohamba nentente. Sizobana ne-wings ezimbini ze-CFA. Kuzoba khona the church side eyenza i-disciples. Kube sekuba khona the evangelistic side le eyovuna. Thina ngapha siyasichuba isivuno, sichuba umbona apha ngaphakathi. Abanye bayovuna babuye naso. Siyavuna ukwenza basiqiniseke ukuba ifridge yethu iconnected. Ndithi ke somane group eziyi-4. Yibuzakha wena ubuzobaphi. Group yokuqala igroup ezoba full time ententeni. Ayizushumayela qha. Phaya kuxhonywa intente. Bayafuneka i-manpower or i-power ezoxhoma intente. Okwesibini kuconnect i-generator, kuyadecoratewa, kuyaculwa, kuyashunyayelwa, kukhalisa i-keyboard. We need about 7 to 8 full-time workers. Zange ndiyisho loo nto kudala. Alifika ixesha ngo. Kuthiwa abavuni bangakanani ezulwini? Bambalwa. Kuthiwa masithandaze inkosi iveze abavuni. So nilinde babavune. Okwesibini abazovela abantu zii-part-time members. I-part-time members ngabantu bazothi qho benexesha lokuya ententeni baye. Uba uyatisha xa kuvalwa izikolo uyakhona. Sibe ne-third group esibiza ngoba zii-partners. I-partners zona they support, but i-support ye-partners izoba stronger because bazoba i-part ye-organization ye-crusades. Bazoba ipart yoku-identifya kwendawo ekuyobekwa kuzo intente, ii-partners. And ii-partners silindele ukuba zingade ziye physically xa kusaxhonywa intente naxa kusenziwa i-marketing and all. They are almost like the full-time and the part-time members. Then kube khona igroup yesine ke ngoku ebizwa ngoba zii-supporters. Ii-supporters, they may not go. They may pray, be away, and so forth. So soba nezo group eziyi-4. But xa ungowase-CFA, ngalaa mini silontsha ngayo, uzoba noba awunagama, uzobe unayo into ozoyipleja uba uzosupporta for 12 months. Sizoba ne 12 months contributions, sizobona uba ziqala nini. Mhlawumbe zingaqala xa kugqitywa le nto yaseMantshangase, okanye zingaqala as soon as possible, ukwenzela uba siqiniseke uba senza le nto siyishumela namhlanje. Sitheni namhlanje? Sithe committing to and praying about. So uthi phaa uYesu, so pray to the Lord who's in charge of the harvest. Pray about this greatest need of workers, because there is a need for the harvest to be brought home. Ask him to send more workers into his field. So it means, singabazalwane, we are going to pray and commit, commit and pray. Be devoted, be bound by this greatest need. So bendithi mandinikeze nje iclue yokuthi kuzobe kusenzekani ngala Saturday. And into eyenzekileyo, niyakhumbula xa sasikhe sabiza abantu ababiziweyo eChristian family, abanintsi abantu abeza ngaphambili, abanye ke abasekhona ngoku. Into ekungenzeka ukuba abantu iyenza bagcwala indaba. Nike nive uba kuthiwa umnyuzi uyahlupha xa unamandla ungasetyenziswa. So kungenzeka ukuba ugcwele indaba kangaka nje, befamba uyashumayela qha kugqwetheke ulwimi olu. Apho ufika khona uyavangela uchuku indlela ohleba ngayo. Befamba wambaxelela ngoYesu, kodwa wambaxelela indaba eze uvile ubani umithisile umntwana wakho unendlebe ezintathu. Yho, andazi uba ndingathini indlebe ezintathu. Uphala uba kuphela i-hour yonke for into that has got nothing to do with the heaven's greatest need. Ndifuna i-Christian family ngalaa mini sizothandaza, ingathi singabe siqalisa sithandazele ukuthi xa khuphe abasebenzi. Ndifuna ke abantu abazozinikela ngalaa mini bathi, I'm binding myself to the heaven's greatest need. Ndivile uba abasebenzi bambalwa. Uyofika uthi wenzeni ebenefit izulu, because kungenzeka uba umhlaba usebenzele kakhulu, kungenzeka uba iinto zomhlaba kuyabenefithwa emhlabeni, which is a good thing. Ndifuna kuzovuka ii-S C Os ze-CFA. Ingathi zingathi sibe nayo nalaa moto maprinsana enezipikha ezihambe zikhwaza, kungene i-open airs, i-open air ezoba lula uba yenziwe ngoba kuhamba abantu abambalwa nje bangabe bethutha zipikha ba-onise apha kwisound. Kukhona iiguruguru ezenziwayo ngoku ibe nezipikha. Nike nizibone neemoto ze-ANC, iNissan, udlala ziNissan mostly. Ufika inezipikha apha ngaphezulu kuthiwa sinemithingo ngolwesihlanu, sinemithingo ngolwesihlanu. So sifuna sibe nezo zinto bazalwane, makungashoti abasebenzi ezulwini sikhona. Izulu ke has got a greatest need of harvest. Funa kuthathwe abantu, because aba bantu uba kude kwabuya uYesu bazoqoqwa bayotshiswa. So sithi ke masiye ke izinto ezenzeka nguYesu, ezenziwa nguYesu, enze basiqiniseke uba siyayiqonda ivesi. Number 1, bona izihlwele wazisizela ezibona njengontoni, njengezivu ezingenamalusi. Wathini emva koko? Isivuno sininzi kodwa bambalwa abasebenzi. Wabe se recommend uba mabathini, makuthandazelwe lo o in charge of isivuno ukwenzela uba akhuphe abasebenzi. Ndithi ke mna itopic ithini ke eyethu? You don't just pray, but you commit to the cause and pray about the cause. Ngicela simele ngeenyawo. Ubugqibezele ubhalo ungagqibezela. Ndifuna ukuthandaza nawe mzalwane wami. Khawuzijonge uba xa kuthiwa ubona abantu udibana naye unxilile, use ukhale njengabanye abantu, yho, uthi liphi lonakele lizwe kunxila abantwana abangaka? Okanye are you like Jesus ohlatywa imfesane athi ndiyababona bafana nezimvu ezingenamalusi? Ucinga uba kutheni abantwana bezidestroya ngee-drugs? Baswele umalusi. Kutheni bezidestroya ngotywala? Baswele umalusi. Kutheni behlukumeza abanye bebadlwengula? Kutheni beseba befaka ubomi babo eriskini? Baswele umalusi. Lo malusi uzokwenziwa kokuba kuphuma abasebenzi. Ndifuna ke uphakamise isandla if you say, Lord, I want to commit to and pray about the heaven's greatest need. Ingqondo yam izocinga njengezulu. Heavenly Father, we pray that as we move along, we may think about the salvation of our souls and the salvation of others. May we not credit any achievement that is short of salvation. May we not give any applause to anyone who is not part of your kingdom. Thixo wethu namandla, siyivile imizekelo yasezikolweni ye-subjects ekupaswa ngazo ekungenamsebenzi noba wenze kanjani kwezinye, but if ufeyile zona, all the exam was in vain. May we let everyone know that doesn't matter how much they accumulate of the earthly riches and the glories, but to let them know that there's nothing as glorious as the salvation of their souls. And help us not be content with any effort that anyone brings, except the one of striving to be part of the kingdom. In Jesus' name, amen.